Көрсө түспүтүм аспыкка биир ытык кырдьаҕастыы Аргыйдык хааман кэлэн аттыбар олорон эргэ бэргэһэтин устан табаҕын сыйа тардан буруотун үөһэ унаардан олоҕун арыйбыта. Сүгүрүйэбин эйиэхэ, эйиэхэ ытык кырдьаҕас, эн ааспыт сүдү олоххор, эн ыраас модун санааҕар, махтанабын эйиэхэ, эйиэхэ ытык кырдьаҕас, эн сүбэҥ-амаҥ миэхэҕэ мэлдьи сирдьит буолуоҕа. Ыарахан да күннэргэ өлөн охтон биэрбэт. 1924 сыллаахха атырдьах ыйын 19 күнүгэр былыргы уруккутунан Тааттынскай нэһилиэгэр билигин билигинэн Дьохсоҕон нэһилиэгэр Таатт Улахан Сыгы диэн алааска төрөөбүтүм. Ол төрөөммүн төрөөн бараммын туохтуубун 30 ордугуна икки сыллаахха 30 сыллаах эбит. Мин алталаах эттэбэр барар өйдөр буол эрдэхпинэ Тааттаҕа туох тааттаах кураан буолар. Кураан буолар оҕо толо үүммэт. Инньэнэн аҕам уонна эдьиийим буоланнар Уодайга Аммаҕа киирэннэр дьоннортон сир умналааннар оттооннор күһүн оно Дьөгүөрэп Дьөгүөрэп Өндүрэй диэн оҕонньор баарыгар оннук дьукаакы хотоннорун эбии салгыы хотон тутан биһиги биһиги көһөн киирэбит. Оннук көһөн киирэн сэттэлээх буолбут, сэттэҕэ бара сылдьар буолбут. Биһи таспытыгар Милииппэрэп Ньукулай оҕонньор диэн оҕонньор олорор. Ол оҕонньор уола куоракка МКВД-га үлэлиир Милииппэрэп Бүөтүр Ньукулаевич диэн киһи баар эбит. Кэргэнэ, кэргэннээх оҕото суох киһи. Ол киһи уоппускатын ылан, ол биһи онно олордохпутуна, үөттээх олордохпутуна, Дьөгүөрэп оҕонньорго олордохпутуна көһөн аҕатын аахха уоппускатын ылан онно тахан олордо. Ол киһи ол киһиэхэ мин таххабын. Мин биир да оонньуур оҕом уох барыта улахан дьоннор байыры үлэлии сылдьаллар. Мин була ким да оонньоонаммын ол ол киһи иллэҥ киһи ол киһи баар инньэ ол киһиэхэ таххабын. Ол киһи миитэр оонньуур курдук. Оттон аны миин ол киһи букваны үөрэтэн барда. Букваны үөрэтэн аны миин ол уоппускатын бириэмэтэ бу миигин ааҕар гына оҥордо. Мин букваны үөрэтэн бараммын ааҕар буоллум. Аны онтон суруйар буоллум. Онно буланы туох наһаа минньигэһиргээн сөбүлээн хоһоону ааҕабын. Хоһоону ааҕарбын наһаа сөбүлүүбүн. Уонна хоһоон ааҕабын. Ордук ааҕа сылдьаммын аны ол киин буоллаҕына куоракка төттөрү көрөн уоппуската бүтэн баран хаалла. Мин буоллаҕына суруксук буолан хаалла. Суругу уруйабын дьаабыланан дьиэни ааҕабын. Инньэ аны мин хоһоон суруйбута буолабын. Хоһоону наһаан минньигэстии буоламмын хоһоон суруйбута буолабын олорон олорон сылдьаммын. Хоһоон суруйбута буола буолабын мунньаммын урабын дьаһахтаахпын онно онно мунньабын. Онтон туран саас буоллаҕына саас буолбутугар били дойдубутугар ол тахаммара көһөн тахабыт дойдубутугар олоробут. Мин буоллаҕына ааҕабын, суруйабын, аны дьоммор дэлби кэпсээннэри, иннэри ону-маны аахтар, истэр буоллулар. Мин суруксут буолан хааллым. Аны ол сылдьаммын иһин биир хоһоон суруйарбыттан тохтообоппун. Хоһоон суруйбута буолабын. Уонна Үтүө сыллаахтан үлэлээн, үс сыл үлэлээн бараммын Ытык Күөл орто оскуолатыгар бастаан райкомолга үөрэҕэр киирбитим. Ол киирэн бараммын бу Ытык Күөл орто оскуолатыгар сэттэ сыл устата саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын бэйэм баҕабынан буолбатах, миигин Районолар дьаһайаннар бу Дьохсоҕон орто оскуолатыгар, аҕыс кылаастаах оскуолатыгар туохха саабыһынан кэлбитим. Ол кэлэн баран олоҕум кэлин сылларыгар дылы 83 сылга дылы наар саха тылын уонна литературатын учууталынан үлэлээбитим. Үлэлиир кэммэр наһаа элбэхтик общественнай үлэнэн дьарыктанар этим. Уус Тааттаҕынан, Ытык Күөлгэ даҕаны уонна Дьохсоҕоҥҥо даҕаны наар комсомольскай үлэлэргэ олус активнайдык кыттар этим уонна нэһилиэк арааһынай үлэтигэр төрөппүттэри кытта үлэҕэ, оҕону иитиигэ элбэх активнай кыттыыны ылан үлэлээбитим диэххэ наада. Мин үлэлиир кэммэр особенно Дьохсоҕон оскуолатыгар уһуннук үлэлээбитим. Бу үлэлээбиппэр оҕолорум сүрдээх үчүгэйдик үөрэммиттэрэ. Мин үөрэппит оҕолорбуттан кэнэҕэскитигэр бэйэм туйахпын хатаран 23 оҕо саха тылын, литературатын учууталларынан уонна хаһыат үлэһитинэн корреспондент игин диэн дуоһунастарга үлэлээбит оҕолор бааллар. Хаамай күөн туттан саныыр оҕолорум бу үрдүк үөрэҕи бүтэрэн бараннар Куус Тааттаҕа билигин олорор кырдьаҕас учуутал миэбиттэн эрэ балыс 60 саастаах учительница үтүөлээх учуутал Хахтамын үтүөлээх учуутала буолан Үөһээ Бүлүү оскуолатыгар үлэлээн билигин сынньалаҥҥа олорор. Ити гына Венера Николаевна Слепцова Уус Алдаҥҥа эмиэ үлэлии олорор үтүөлээх учуутал. Уонна Октябрина Михайловна Дьокуускай куоракка эмиэ Хахтамын учууталынан үлэлииллэр. Ытык Кулга Мария Николаевна Акимова уонна Тобу оскуолаҕа Галина Костякиновна Давыдова. Чэ итинник аахтахпына үчүгэйдик олохторун барытын саха тылыгар биэрэн үлэлээбит дьоннорунан билигин мин киэн туттабын. Төһө даҕаны кинилэр ол барытын мин үөрэтэн учуутал оҥорботоҕум иһин кинилэр мин туспар үлэлии миэхэ үлэлииллэригэр үрдээҕин ис дууһаттан кыһаллан, эккирэтиһэн, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, кэнэҕэски олохторун эмиэ ити суолунан анаабыт анаабыттара. Мин бэйэм 1900 Биэһэн икки сыллаахха Якутскай куоракка саха учууталынан үөрэммит үлэлээбитим. Ол үлэнэн үлэлээбит кэммэр эмиэ олох ис дууһабыттан сүрдээх баҕаран, кыһаллан туран үрдүк үөрэхтээх үчүгэй преподавателлэргэ үлэлээбиппинэн билигин наһаа үөрэбин. Онон биһи киһи үлэлиирин кэмигэр бэйэтин профессиятын сөбүлүүрэ, бэйэтин профессиятын ис дууһатыттан таптыыра, ол кэнэҕэски үлэтигэр сүрдээх улахан кэскиллээх буолар эбит. Мин бэйэм буоллаҕына сүрдээх үөрэҕэ суох дьадаҥы баҕайы ыалга төрөөбүтүм, үөскээбитим. Онон оскуолаҕа үөрэнэр кэммэр аан бастаан Сиэллээх начальнай оскуолатын 1952 сыллаах үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон бүтэрэн бараммын Ытык Күөл оскуолатыгар үлэлээбитим. Онон ити былаан тоҕоро мин саха тылын уонна литературатын учууталларын үрдээҕин кинилэри толкуйдаан, хаамай миэхэ улахан тугу биэрбит саха тылыгар биэрбит учууталбына Иннокентий Афанасьевич Бурдылин буолар этэ уонна Никифор Харлампьевич Андросов. Итилэр мин кэнэҕэски үлэбэр кэнэҕэс үчүгэй үлэһит От үчүгэй да буолбатарбын үлэлиирбэр сүрдээҕин көмөлөспүттэрэ. Онон киһи бэйэтин эдэр дьоҥҥо туһаайан этиэм этэ бэйэлэрин профессияларын талалларыгар эрдэттэн толкуйдаан, бу үлэнэн үлэнэн үлэлээн, үлэһит киһи буолан, кэнэҕэс бу профессиянан олоххун оҥостуом диэн толкуйдуур сүрдээх туһалаах буолар эбит диибин. Сэрии кэмигэр төрөөбүт буоламмын сүрдээх билиим кыра этэ. Сиэллээх начальнай школатын бүтэрмэммин. Ол гынан баран мин сэрии кэмигэр үлэлээбиппинэн олоҕум ыараханынан билигин ону толкуйдаабаппын. Төһө даҕаны ас-таҥас ииппэтэҕин иһин эрэйдээх олоххо үөскээбитим иһин олох кыһаллан туран ааҕан, суруйан, үөрэнэн үөрэхтээх киһи буолбутум диэн. Бу начальнай кылаас оскуолатын бүтэрэрбэр мин учууталым Ксения Дмитриевна Сивцева диэн учуутал үөрэппитэ первый, второй, третий кылаастарга уонна бүтэһик кылааспар Иннокентий Алексеевич Уваров. Ити дьоннор сүрдээҕин миэхэ кэнэҕэски үлэһит үөрэхтээх буоларбар сүрдээх улахан олугу уурбуттара диэн. Онон оҕолор өйдүөххэ наада учууталларгытын сүрдээҕин истэр буолун, үөрэнэр буолун, кинилэринэн киэн туттар буолун. Билигин даҕаны оҕолор кэнэҕэски дьоннор үөрэппит учууталларгытын таптыы, кинилэринэн киэн туттар, кинилэринэн, кинилэр этиилэрин олох мэлдьи Учуутал баар бу киһиэхэ саамай үчүгэй кэскиллээҕи оҥорор киһи. Биһи бары да учууталларга үөрэммиппит, кэнэҕэски оҕолор даҕаны учууталларга үөрэнэллэр, билиҥҥи да учууталлар оттон билиҥҥи таһымнары билиилэрэ алдьархай киэҥ буолла дии. Тоҕо диэтэххэ биһи кэммит буолбата, биһи үөрэнэр да кэммитигэр, учууталга да үөрэнэр кэммитигэр бу телевизор диэн, радио диэн оннук-маннык диэни олох билбэт этибит. Аан бастаан Ытык Күөл оскуолатын үлэлии кэлэн баран, учууталлыы кэлэн баран, магнитофон тыаһаппыттарыгар дьэ үөрүү-көтүү буолбуппут баара дьэ. Магнитофоннаах уруок истэр буоллубут диэннэр оннук этэ. Оттон билигин буолла, билигин оҕолорго техника үөрэнэллэригэр арааһынай техсредство дэлэй, дэлэгэй, Ону туһалаахтык туһаныахха наада. Күнү-дьылы атаарар курдук өйдөөбөккө, бу техникаттан бу холобур компьютер да буоллун, телевизор да буоллун, онно онтон атын телевизор тех средстволары туһанан бэйэҕит өйгүтүгэр-санаатыгар олоххутугар киэҥник туһаныахха наада иннин сүбэлиибин. Мээнэ күнү-дьылы эрэ ыытар курдук толкуйдаабакка. Уонна хаамай этэбин бу учууталларгытын, билигин учууталлары, эдэр учууталлары, саҥа үлэлиир дьоннору үрдээҕин чиэстиир, убаастыыр, кининэн киэн туттар буолан. Мин билигин кэпсии олоробун ити 60 сылланараа төрүөрэппит учууталбын үрдээх синник анааммын ити кэпсээн аһардым. Ол курдук үрдээҕин Биһиги оҕолор бэйэҕит үөрэппит учууталларгытын, үөрэтэр учууталларгытын үрдээҕин чиэстиир, кинилэргэ мэлдьи үчүгэй сыһыаны, үчүгэй өйдөбүлү хааллараргытыгар баҕарабын. Мин сэрии сылларыгар Сиэллээх начальнай оскуолатыгар үөрэммитим, түөрт сыллаахтан. Ол гынан баран дьэ алдьархай ыарахан олох этэ. Бастатан туран, сэрии буолбута, сут, кураан буолбута, ол барыта биһи олохпутугар адьаһын аттаахтык эрэйдээбитэ. Ол да буоллар иһин хоргуйбакка, өлбөккө оскуолаҕа үөрэнэн түөрт кылааһы бүтэрбитим. Манна тугу аһыыр этибиний диэн. Биһи оскуолаҕа сылдьа үөрэнэ барарбытыгар аспыт суох. Ону биир түгэҥҥэ арай мин ийэм өлөн хаалбыт охтон өлбүт этэ киллэрэннэр буһаран бараннар ону сарсыарда буһаран дьиэбитигэр барарбытыгар үлэлии үөрэнэ барарбытыгар буһаран биэрэллэр этэ. Ону сиэн биирдэ барбыппытын илдьибит. Онно ыстаан көрдөххүнэ хайаххыттан кылган таххар туох тамтана уох ынырык куһаҕан оннук аһыыр этэ. Оттон бэйэбит аспыт буоллаҕына тугуй туох даҕаны минньигэс ас диэн суоҕа дьоннорбут сарсыарда этэргэ дылы хааһы оҥороннор биир эмэ бурдуктаах буоллаҕына хааһы оҥорон сиэтэллэр этэ. Ону хааһы онтон кэнники мин үөрэнэн бэр ити үһүс, төрдүс кылаастарга Сиэллээх оскуолатыгар интернакка олоро үөрэммитим. Ол интернакка олоро үөрэнэрбэр ас эмиэ сүрдээх мөлтөх этэ. Ол буолла даҕаны син интернат аса интернат аһы кэм килиэп сиибит, аны хааһы сиибит уонна хайан бүппэт элбэх төбөбүт ыла төбөнү туох поварбыт наар сүлэн ону кумьякалаан ону буһаран маны куруускаҕа кутан баран ону бурдук сарсыарда эбэтэр киэһэ ыырбытыгар буспут куйаханы кутан биэрэр этэ ону иһиир этибит миинин испэт этибит ким иһэрин билбэппин этин дьиҥнээх этин сиэбэт этибит биһиэхэ Оннук дьэ аһаан-сиэн сордонон муннанан аны кириэм игин сиибит, ону уолаттар биһигиттэн топпот буоллахтара. Ону бурдук иирэн ытыстарын тоһуйан баран туу-туу дии буолар. Дьэ ол ону ол туулаан быыкаайык сиэбит кириэппит сыыһыттан биэрэбит, эбэтэр саахыр сиэтэллэр. Ону ол саахырдарын бурдук остуолбутугар бурдук кутан биэрэллэр. Ол ону дьэ бурдук кириэппитигэр туохтуу-туохтуу Биһиэтэхпинэ эмиэ уолаттар кэннинэн ыстаран адьаһын тоһуйан турар буолаллар. Дьэ онно биэрэр этибит. Оннук ас таҥас суох этэ. Аны күһүн буоллаҕына туох сир бурдук астыы бар, бурдук хомуйа барар этибит. Онно туох диэн бытаҕа хааһа диэни хомуйар этибит. Маны мин баччыгый оҕус мастаах буолар этим, ол маспынан бурдук туохтаан барбыттарына ол ону сир дьөлүтэ түһэн бытаҕыт хаһааммыт бурдугун таһаараммыт дьону куулга кутаммыраммыт дьоммутугар куул буолата быкаайы туохха кутаммыт дьоммутугар аҕаллахпытына дьону хатаран ону туохтаан бурдукка тардан лэппээски иһитэллэр этэ. Онтукубут саахар амтаннаах буолар, бурдук хаһаа диэн үрдээх куһаҕан. Дьэ оннук аһаан таннан дьэ эт талбыта суох. Онтон дьэ сэрии бүтэн барбыта, 45 сыллаах сэрии бүппүтэ. Ол бүппүтүн кэнниттэн дьэ арыый да 44 сыллаахха бурдук үүммүтэ. Дьэ онно бурдук саха бурдуга үүнэн ону туохтааммыт хомуйан кэлэммит уонна онтон саха бурдуга туохтааннар биэрэннэр ону тааска бурдуктардар тааска тардан хааһы оҥорон аһыыр буолар этибит. Ону бастаан утаата хааттан атына иэбэккин, тоҕо диэтэххинэ бурдук бүтэн хаалыа диибин дииллэр дьэ онон хотой бурдуга дьаһын харыстаан диэн дьону бурдук тардан тааска тардан бараммыт ону дьэ хааһы оҥоро иһиир этибит. Элбэхтик мин бурдук хааһыттан аһаабыт киһибин. Иннинэн куттаҕым сүрдээҕин аһыйар этэ, нэмдьи ыалдьар этэ да оттон син биир аһыыр буоллахпыт аһыйахпытый. Ас-таҥас Сэрии бүтүөр дылы алдьархай куһаҕан этэ. Аны ол кэмҥэ буоллаҕына сорохтор сорох ыаллар сүрдээх кыахтаах баайда олороллор. Дьэ идэһэлэрэ диэн, сылгылара диэн, эттэрэ диэн, астара диэн сүрдээх буолар. Ону ол туохтууллар. Дьэ бэйэлэрэ кыахтаах дьон. Холоннум сүрдээх ийэтим ийэм да харааһы аҕам да харааһы дьадаҥы дьоҥҥо үөскээбит буоламмын оннук дэлэгэй ас суох этэ. Ону сибээстээммин дьэ хоргуйары баҕас билбитим. Онтон дьэ ыалга киирбэккин, ыалга мээнэ ымсыыран барбаккын. Арай биирдэ хаас ийэм эрэйдээх эттэ: «Дьэ, Маайа, бараҥҥын кутуу чэйдэ ыалтан көрдөөн аҕал эрэ» диэн. Ону биир Хаабыһаптар диэн баай баҕайы ыалга киирэн кэллим хаас ыам ыйыгар. Арай дьэ Чэй бөҕөнү өлбүттэр, арыылаах лэппээски иһии олороллор эбит. Ону мин наһаа ымсыырдым, ону ымсыырбыппар дьахтар да дьиэлээхтэр биэрбэтилэр, ону бурдук гынан көрдө мааҥҥа туран эрэ, ону биэрбэтилэр. Ол аата ымсыыраммын көрдүүбүн. Онтон кэнники дьыллар күннэр ааһан испиттэрэ, мин үрдүк үөрэхтээх учуутал буолбутум, ол эмээхин Кырдьыбыта уонна этэр: «Оо, балтым киирэн кэллин дуу» диир. Дьэ мин кыһыйдым этэ. Эн эн оччо сыллаахха мин киирэн кэлбиппэр биир кыыс маннык айахпар лэппээскини биэрбэтэн, аны билигин уруу буолан таҕыстым дуу диэн. Оччоттон баччааҥҥа дылы дьэ санаабаппын хаҥыран баран өлөр эрэйдээх дип. Ону инньэ диэбитэ. Мин эйиэхэ аймахпын эйигин диэбитэ. Кэнники өлбүтэ. Уола Анастас мин ытык кылга олорор. Ону туохтуур этим. Ону киһи итиитик наһаа хомойбутун үрдээх уһуннук өйдүүр, ото өс да гымматаан наһаа хомойоҕун, хомойбуккун, ону ханыыгын, дириҥник ханыыгын, ону киһини хомотор, киһини абааһы көрөр диэн үрдээх ыарахан дьыала буолар этэ. Чэ итинник арааһына олорон бараммын дьэ эдьиийим 1904 сыллаахха Ханньаска Билии Ытык Күөлгэ ытык таҥаһыгар онно кэргэн таххан Бэйэтэ биэс оҕолоох киһиэхэ кэргэн таххан, онтон оҕолонон, уонтан тахха оҕо буолан, онно мин дьэ оҕо буоламмын, сылдьаммын кинилэргэ оҕо буолан улаатан, онтон бу Ытык Күөл орто оскуолатын бүтэрэн, онтон дьонум көмөтүнэн Дьокуускай куоракка киирэн ити саха тылын учууталын өй үөрэҕэр үөрэнэммин дьонум үтүөтүнэн. Ону ол эдьиийим эрэйдээх бэйэлэрэ холкуостаахтар, элбэх оҕолоохтор, ол да буоллар иһин кинилэр Миигин үөрэхтээх киһи буоларбар наһаа улаханнык көмөлөспүттэрэ. Ити билигин ол эдьиийим оҕолоро аҕыс оҕо баар манна. Муҥта билигин бары 60 саастаах кырдьаҕастар эҥиннэр. Онон мин аан бастаан үөрэнэллэрэ кинилэргэ наһаа улаханнык көмөлөспүтүм, үөрэттэрбитим. Куоратынан даҕаны атын да иһиринэ бэйэм үөрэхтээх киһи учуутал игин буолан бараммын. Онон кинилэргэ биэрбит иэспин төлөөбүтүм диэх наада. Эдьиийим өлбүтэ быдаарыйда. Эттик уоллаах өлбүтэ, оттон күтүөтүм ол кэнниттэн өлбүтэ. Ону то оҕолору көрсөн, билсэн, үөрэттэрэн хайаан. Ити хаамай илдьэ сылдьыбыт кыыһым Полина Ытык Күөлгэ билигин санэпиккэ үлэлиир. Ити курдук дьэ киһи оҥорбутун киһи үтүөнэн төлүөхтээх диэн саныыбын. Үрдээх кытаанах этэ да ас таҥас вот төрүс суох этэ. Даҕаны оттон иһин холкуйан өлбөккө дьон буолан дьонтон Ытык Күөлгэ киирэн үөрэнэн эмиэ эмиэ интэринээт эмиэ интэринээккэ олорон үөрэммитим. Хасыһы бүтэрдим этэй, сэттиһи, ахсыһы, тохсуһу, онуһу барытын интернакка олорон үөрэммитим. Онтон Дьокуускай куоракка киирэн ол дьонум үөрэттэрбиттэрэ. Дьэ онон үөрэнэн, онтон Уус Таатта диэн биир сыллаахха кэлбитим. Уонна аан бастаан кэмпиэти көрбүтүм ээ, Уус Таатта оскуолатыгар. Арай бурдук кэмпиэт, үчүгэй баҕайы кэмпиэти атыылаһан аҕаллыбыт. Оны уу наһаа да үчүгэй кэмпиэтин. Онтон Марина Александровналыын бииргэ үлэлиибит ити Уус Тааттаҕа. Оны арай биирдэ һылгы иһэбит. Һылгы иһэн буһаран аҕалла. Тыы бу тыбый Мария Марина Александровна диэн. Ити һылгы иһэ тыы миэстэ буолар эбит диэн итиннэ диэ Уус Таатта тиийэн баран үчүгэй киһи аһыыр ыраас мааны астарынаан үс сыл үлэлээтим. Наһаа күндү кыһаныбын Уус Тааттаны. Онно бу Светлана икки икки аастаах һэри-һэрбэҕэр куудара хара баттахтаах кыыс этэ. Онно бииргэ олорбуппут. Кини ийэтигэр кытары олороммун үөрэммитим, үлэлээбитим. Оттон Сибиэтэлээх элбэхтэр этэ, бииргэ төрөөбүттэр. Онно Сибиэтэ манна бытахаабаһа диэн элбэйэ диэн өйдүүбүн. Онон учуутал буоларбар онно учууталым, дириэктэрим ким ити Сэмэн Көстөкөнүс Ондруоһап, кини кэргэнэ уонна Афанасий Игнатьевич Федоровтар ити суруйааччы баар этэ буолбат Олор, олор уонна кини кэргэнэ сэтийдик үчүгэй баҕайы коллективка түбэһэммин наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Онно Климент Степанович баара начальник кылаабысчытала уонна да бааллара. Онон наһаа үчүгэй коллективка түбэһэммин үс сыл үлэлээммин, ону тура-тура райкомолга мунньахха барарсым. Ону миигин мөҕөллөр этэ. Биир Таппыров диэн оҕонньор этэ, бу, бу кыыһы мантан ыытыахха наада. Кини биир кэм Ытык Күөлтэн кэлбэт. Мунньахха барар буолаам, арааһына комсомол мунньахтарыгар. Ону наарым миигин күүлэйдии иһигэр киһи Бу үс сылы быһа аанньа киһилии үлэлээбэтэ. Ыытан кэбиһин диэн. Онтон кэлэ диэбиккэ кытары кымылга таланнар онно баран үлэлээн бараммын диэ онтон Ытык Күөлгэ бэйэтигэр хаалбытым. Бастаан старшай пионер баһаатайын үлэлээбитим, онтон учууталынан үлэлээбитим. Ол сылдьаммын Центральная комсомольская школа комсомольская актыыбыһым актыыбынайым мин үөрэттэрэ ыыппыттара. Ону үс сыл үс ыйын үлэлээн үөрэнэн бараммын эмиэ үчүгэй баҕатык үлэлээбитим. Ол гынан баран аны сокращение баран хаалбытым, пионер баһаатай буолуохтаахтым. Инньэ оскуолаҕа учууталынан таххыбытым. Тэтийдик эн туохтаан, онон олоҕум хаамай улаханын мин комсомол буолунан барбытым. Молотов холкуоска үлэлиһинньэн наар комсомольскай үлэҕэ алдьархайын үлэлиирим. Хотонтон киирбэтим. Учууталлаан бүтэн баран баһаатайдаан бараммын аны туохха тиийэммин, хотоҥҥо тиийэммин Дьахталларга аҕытаатардыыбын, ол аҕытаатардыылыырыммын биирдэ Тарабукина диэн эмээхиҥҥэ бэйэм тоҕо бииргэ хотоҥҥо киирэн кэпсиигин бар диэбитэ тахан кэпсээдибит. Ээ мин тиэтэйэбин бириэмэм тиийбэт ону аны эһиэхэ тахан олордохпуна өссө элбэх барыа диэн баран манна долбуктара киирэ олорон баран дии кэпсээбитинэн баран ону аҕытаатар диэн алдьархай туохтурдар этэ доҕор. Дьэ партия ол бу уураахтарын этэллэр. Биһиги ыалдьыттыы сылдьабыт Аҕа дойду Улуу сэриитин үлэ тыыл ветераныгар Дорофеева Анна Петровнаҕа. Кини билигин бэйэтин сэрии сыллааҥҥа олоҕун туһунан кылгастык кэпсиэ. Бэйэҥ сэрии сылыгар тугунан дьарыктаммыккыный, тугунан үлэлээбиккиний? Мин сэрии сылыгар 43 сыллаахха оҕус сиэтэр этим. Онно Лаахаттан киэ туталлар. Онно бараммын чэй өрө диэн канаан Буобардыыр этим кинилэргэ. Онтон аны бүтэй туталлар. Бүтэй туттахтарына онно бараммын тоһоҕото саһа диэн кэлэн эбиэ эмиэ чэйдири дэрэн аһатар этим. Сыстаҕына ол ас да суох. Мээнэ ону ууну хаалыы иһэ бараах киллэрэ үлэлиир. Ол саҕана улахан сус буола турар кэмэ түүрдэни түүрдэни сатардаах. Оннук атын Мен баллаана туран бэйэм наар оҕотугун эдиибит. Сирдэритигэр ону кумаары бэрт сайын куйаа кураан буолан наһаа куйаас. Кумаары бэрт буолан күнүһүн алдьаппакка түүнүн наллы алдьатар этибит. Аны ас хайдар куһаҕан баҕайы этэ. Мэһэйдэтэр курдук этибит түүнүн үлэлииргэ. Анна Петровна, эһи сэрии сылларыгар төһө саастаах этигитий? Мин сэрии сылыгар маай ый алтатыгар төрөөбүтүм. Төрдүөн 35 сыллаахха маай алтатыгар төрөөбүтүм. Аны сэттэбин турбутум кэннэ это сэттэбэр барбыттахпына сайын аҕабын ылан барбыттар от ыйыгар. Аны ол бэбиэскэ бэбиэскэни аҕабар илдьэн биэр диэннэр аҕалан туттарбыттара. Сеппе сеппелээх оҕоҕо алтабын сэттэбин туолан икиэхэ. Аны от тыаһынан хамсыырбын көрө-көрө олоҕум аҕатынан охсон дьэллэр эбитэ. Олордор этэ. Араһанды киһи хамсыырат, от хамсаата дии үһүөҕүм. Онтон тиийэн тиийбитим аны дьол билими биэс кэлэ олох үтэрбэ диэбитим аан оҕус маннык тутан барытааттаах мин сотору тутан ыраах баҕайы үрэххэ дулҕа быһыар оттун хаамабын. Ол тиийэммин ол аҕабар биэрдим. Аны аҕам ааҕан көрөм эттэ, дьэ аҕа, сэриигэ барар буолбуппун диэтэ аҕатыгар. Дьоно эһэм Оо дьэ уоттаах сиргэ баран оҕом умайа барар эбит буоллаа диэн дьоно аҕам эһэм ытаата. Онтон ол аҕам диэбит диэбэр сүгэн аҕалла. Ол сүгүннэх кэлэн аны кэлбитим аны ийэм ытыы сытар. Сылдьар уонна убайым эмиэ сылдьар. Убайым эмиэ ханна эрэ баран хаалбыта кини биэскэ аҕалыахтаах Хайта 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 ол ытаатылар дии санаатым аны бу акаары. Онтон эдьэ оҕолор оруобуна дьэ ийэм алаайым оҕолор дьиэ гына атаарааһын буолла. Аны миигин буоллаҕына боруоста этэ, аа көрүгэһи басыма, биһи убайга илдьэ барыахпыт уонна киэһэ кэлиэхпит аны тирэхтэр гына баран ыланнан баран хон диэтилэр. Инньэ дьолу ийэм биирдэ арыы түһэ биэрдэ. Уонна эттэ дьэ, онтон бараҕын Мин аҕабын дьоммун сайыһабын көрөтүөх курдук санаа-санаан барабын. Аҕабыттан куттан илиэххэ эрэппэтим. Уонна дьэ дьиэ олорбор тиийэн барабын дьэ киэһэ аһылыкка дьэ уйа-хайа суох утуйуу кэмигэр дьэ боруоста утуйа хара санаам. Аабатым, хайаабатым. Онон эмээххин мэлдьи эмээххин эттэ. Күтүр ытаатаҕа соруйуҥ сиэлэ оҕой. Оҕой аҕата баран ыкса түһэр уонна оҕолуу диэтэ. Истэммэтим билэ сиэл сэтэрэ-сэтэрэ ытаата диэбиккэ. Оҕотор. Бэйэн эдэр сылдьан бултуур этин да? Эдэр сылдьабын аҕам убайым төрдүн сыллаахха муҥурдан иллэн күһүн өлө аҕалбыта балаҕан иһигэр. Төрдүн икки сылга. Онтон буллааны мин буллааны дьол төрдүөн түөрт сылга ийэбиттэн аҕам саатын көрдөөтүм. Тоҕуспун туоллум аны бу киһи. Ол туолан айттым. Анан то көрдөөтүм. Ийээ то аҕам да суох, убайым да суох. Бултаан ыһыахпын, бултуохпун наһаа баҕарабын. Дьоннор бултууллара эйиэхэ ымсыырабын диэтим. Ону эттэ, түбүһүллэртэ онно ботуруона суоҕа, хараҥаабыт. Ботуруона суох диэтим. Харбатаҕа буолла. Онон аһа аһа көрдөрдүм уонна иһэ үчүгэй диир ботуруона суох. Аҕабар таххабын ити курдук оҕонньорго таххан ииттэриэм диэтим. Аны ол ииттэрим үрдү тиийбиппэр били манна мас курдук хантаахпыт ыраах курдук туора кутаммар тиийдим. Аны киирэ абаҕам хайа дьэ бу туохха саастан аҕалла абаҕа ыксаама мин бу туохпун наһаа баҕарабын тохтуохха мин мотуруону биир мотуруону иитэн биэриэм диэтэ ону эн туохтаа итиннэ кулгаахы баар буолла аҥарга диэтэ Кулгаахы дуу, чэчигинэр дуу баар буолуо, ону ыт диэтэ. Ону ытарбар буолан маспын бурдук тирээн туран ытаар диэтэ. Чыыбыһа бу, бу чыыбыһа маны тардар, маны сыалын көрө, маны бу сыалын сири көрөн кылаан туран ытаар диэтэ. Сөп. Дьону абаҕам эппитин барытын толорон диэммин арай кулгаахтарын ньаамыргаан мамныы маска кэлэн олордор. Олорбутугар бу дьэ бэтээ диэн дьэбит. Кыҥаакка Саабыраах ойдо бэйэ быраах диэн быка харыһырда. Бэҕэй баҕайы этим олох тоҕус барда кып-кыра. Онтон көрбүтүм саам оҕону сытан бурдугу сытар. Буруолаах буораҕа буоралаах буолла. Аҕам дьонно үөрдэ да үөрдэ, оҕом дьонно аҕам оҕом эрийэ аҕатын курдук аҕата дии-дии үөрдэ аҕай. Дьэ иитэн биэрдэ диэбитэ иитэн биэрдэ. Дьэ дьоҕо кэмнэ хаса да быйыл бочупаай киһи ийэбин эрдэ турарда. Ийэм тыага тустуу бардым диэн Үс Уу, хаайа бүтээ диэһин аатым. Анаан коско бэйэ ылымаар, маамаҥ кэлэн маамаҕар этэр эмит. Арай доҕор дьэ улахан сыллары элбэх да гыммыта таххар буолбут диэн үөрдэ аҕай. Ары гыммыт манна кэлэн аата хоту итин сиэн туруом сэргэ. Тахсан буола буоллубут. Ийэм да кэлин тас үлэһитигэр пиэрмэҕэ. От тиэйэр игин гынар. Аҕар хараҕа үлэлиир үлэһит бэрдэ Сэрии бүттэ диэн, дьэ онно үөрүү-көтүү буолла, онно санаатым Макара. О дьэ аҕам оччоҕуна улаата кэллэр, былаа сиэрбит куһаҕаны диэн дьэ мин үөрүү бөҕө. Аны оҕолорго аны биирдии киилэ саахары туттаттааммын силэр. Сылана кэлэр кэлэрбэ. Аҕам Мурбаан өттүгэр оттооллоох өлбүтэ, өлбүт этэ. Ийэм бу аҕыйах сыл буолла өлбүтэ, тоҕуон утатаххам өлбүтэ. Бэйэм буоллаҕына 1938 сыллаахха аҕаспын туолан баран оскуолаҕа киирбитим. Ытык Күөлгэ үөрэммитим. Онно бу Кыһыл Күс диэки холкуос баара онно олорбуппут, онтон баран үөрэнэр этибит. Ити билигин ол дьиэ баһаар буолан туруку музей игин оҥорбуттар. Икки учуутал үөрэппит. Николай Барпоков Байаарап диэн биһини үөрэппитэ, биирэ уола Семен Тихонович Макаров диэн аҕалары үөрэппитэ. Тоҕуһунчата сүүсүкэтэ оҕо быһыылаатычча. Бу хомсомуоллар, барысылаптар, сироптар биһи уонна ытыктыыр оҕолоро. Онно үөрэммиппит, онтон Сиэллээх оскуолатын саба сылдьыбыттар, онтон иккис кылааска Иэлээххэ кэлэн үөрэммиппит сэрии дьон 39 дьиэдэ сылларга. Онно сүүстэ таха оҕо үөрэммиппит, 130 оҕо баар этэ. Онно учууталынан Кити Алексеевич Уваров диэн дириэктэрдээх этибит. Онно учууталга Кузьмина Михайловна уонна биир ким эбитэ буолла. Итинник иккилии кылааһы, үстүү кылааһы үөрэтэллэр этэ. Онтон Екатерина Дмитриевна диэн үөрэппит алба Сивцева. Иккискэ илиитэ от үйэтэ. Бэйэтэ чоккоох барыстаха уол кытыдара документаахты сортоох. Оттон төрдүһү буолаат тиэдэн үс сыллаахыбыт эбитэ. Тиэдэн икки сыллаахха. Ити ката тиэ сыл тахар дуо? Уоттар эти. Аха. Онно буоллаана биһи сэттэ уонтан аҕа оҕо баар этибит. Андреев холкуос Молотов, Кыһыл Кыыс уонна Хомсомуоллартан аҕыйах оҕо баара. Онно ол интернат туома аспыттара. Онно оҕолор хас да оҕо хоргуйан өлбүтэ кэккэлэһэ таммыт. Мин интернакка киирэн онно тыыннаабыппытым. Аспыт буолан өттүү баҕайы этэ. Ону поварбыт эрэйдээх ата сүөбэ дьаһаллаан эмээхин буолан Быкаайык чэйбитин, саахарбыт туомун, мин чэйбитин туохха куобахха эрин мэнэйдэһэн, өлүккэ эрин мэнэйдэһэн онон эбии аһатанынан ылтахабыппыт. Итинник онтон сутка ол дьыл биһи холкуоска киһи оҕо өлбүтэ ыал ыалынан биэстии, түөртүү, үстүү кэргэннээх дьоннор бары өлбүттэрэ, оҕонньоттор, эмээхиттэр, оҕолор Улаатан иһэр оҕолор эмиэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолор эмиэ өлбүттэрэ. Итинник. Онтон буола саас миигин Эдьиийбин кытта, күтүөппүн кытта Ленскэй оройуоҥҥа командировкаҕа ыыппыттара, бурдук үүннэттэрэ диэн. Мутиестартан биэс улуустан биэстии киһини хомуйан, онно Мутиес тэрийэ диэн ыыппыттара. Ону аҕам күүһүнэн ыыппыта, ыам ыйын сүүрбэкки күнэ барбыппын мантан. Онтон баран иһэн Төҥүлү диэки дьанан биир ый олорбуппут, тракторбыт алдьанан. Онтон Бэстээххэ киирэн олорбуппут, ый аҥаарата ордук. Онтон август билигин санаатахха атырдьах ыйыгар быһыылаах. Онно тиийбиппит. Онно Ленинск Мухтуйа диэн этэ оччолорго куорат. Били Ленинскэй куоратын. Онно парка диэтэ буолуо мин дьиэм курдук дьиэ анна. Бары мунньустан онно олорбуппут ый курдук олордуга быһыылаата эмиэ. Ол олорбаммыт дьонно сугуннаан аһаан иҥиннээччи Иккилии биһи оҕолор иккилии грамм килиэптээх буолар, үлэһиттэргэ түөртүү грамм хаартыска баар буолар. Хаартыска диэн баар буолааччы. Кумааҕыга бурдук бэчээттээн бу чыылаабачча диэн кырыйан ылан онон биэрэллэр. Оннук аһаа оттон сылдьыбыппыт. Онтон нэһилиэктэргэ араабыппыт биһи биир холкуоска кыра да холкуоска тахаммыт тириэһэттэр кытта онно олорбутум. Онтон сүүһү көрсө, сүүһү көрөн иҥиннээччи уонна Эдьиийбэр көмө буолан, онон нуорба бурдук ылаарыбын, килиэп ылаарыбын онно сылдьыбытым. Миэнэ трудовой стаж игин аахтарбат этим оччо. Ону тириэһэттэн ылаам анна эргийэн кэлбиппит. Кэбэлээйи ыытыахтаахтар эбит оччолорго туус хостото. Ону Бүлүү өрүһэ уута суох буолан Дьокуускайга кэлэн эмиэ тэмир ый курдук олорбуппут кэннэ дойдуга ыытылааччы диэннэр биини Тааттаҕа ыытан сүттэрэ. Онно бииргэ барбыт дьоно эр дьоно бата армия барбыттара. Орох кыргыттар үлэлэрэ суох буола эрдэ төннүбүттэрэ үксэ кыыс этэ. Уонча эр киһи эрэ баар эбитэ. Сүүрбэччэ сүүрбэтэ таҕа киһиттэн. Онтон онтон манна кэлэн дьэ холкуоска үлэлээтээн ийэбин кытта. От оттон ол быһа сүүргэ сылдьыбыта быһа. Ол Ильинскэйгэ эмиэ сүүргэ сылдьыбыт. Онтон дьэ кэлэн холкуоска үлэлээн бараммын Кэллээн кыһын хотоҥҥо саах тиэйбитим, ойбон алларбытым, уу баспытым. Иһит хомуос суох, оччолорго туох да дьэрэгэ бөҕө буолар этим. Онтон дьэ сайын үүт мээрэйдээччи буолбутум. Онтон аны окко ыыппыттара. Дьэ ити бата хара дьааһыны сататар киһиэхэ дылы. Оҕонньоттор буоллаҕына үлэлэтэн Кытаанахтык хамаандалыыллар этэ киһини. Дьэ маннык үлэлээ, маннык үлэлээ диэн. Сарсыарда эрдэ баатырыаҕа киһи онтон арыый улаатан бараммыта күүһүрдээн дойдуга кэлэбин. Үрдээн инньэх баа этим оҕордохпуна. Кэлэн бараммын дьону билиитэ оҕонньоттор буолаллар дьону бугулгааччынан бугулдьутунан сылдьабыппыт отпустаран Ону ити биэһэн 60 сыл диэки буолуо. Баһылай Ньукулаабыс сэбиэт тиэтэ тоҕус ыйын сылларга эбитэ буолуо ити ыраата. Баһылай Ньукулаабыс үһүн сэбиэт этэ. Ону Хабыттыын диэн оҕонньор биристээтэ дьээдьэ. Ити онтон биэһэн 33 сыллаахха чэтини күүскэ кирдик үлээ сылдьан бараммын Биир түөрт сыллаах бу холкуостары бөдөксүтүү буолбута. Ону биһи куһук күстэ дьиэлээһин нэһиилэ победаны кытта бу комсомоллары, сироптары, бирээйилэри, барыллаптары, социализмнары кытта нэһиилэ холбоспуппут. Биһи буоллаана Чөккөөх диэки бара санаалаатыбыт дьиҥинэн. Андреев, Молотов, Чөккөөх Ити киһи бөдөксүтү олоҕун өһөттүбэһиэти буччаа биһи үс холкуос бараалыытыбыт диэн дьиэлээһин маммыт биир тиэ сылааһа холбосуппут. Ону ити билигин Татаара Бүөккэлээх өйдөрүгэр кыра кулууп туоба дьиэ баар этэ, хонтуора. Онно хонтуорага олорбуттара дьонно. Онно председателэ Никита Иванович Кулумуун Уонна Чаппатина сэкирэтээринэн илин сэбиэттэринэн атын сэрииттэ сылдьыһа дьоннор үлэлээбиттэр Дмитрий Иванович Петров солбуйар председатель Роман Роман Попов диэн киһи Уйбаанабыс диэн киһи булгаахтар Бэһилискэ Дмитрий Терентьевич Сэбиэт секретаря Михаил Кыпович кулууп үлэһитэ, партийнай тэрилтэ итинник баратовиктар үлэлээбиттэринэ онно киһи үксэ барыта үлэһит күүстээх баратовиктар буолаллар ити эр дьоннор. Онтон дьэ кэнники бу ити доллар маама бөһүөлэкпит кыра этэ, но бу ити аттааҥҥа дьиэлэри барыта билигин кулууптара тура дьиэ хонтуора оҥостубуттара. Ити дьиэлэри уонна мантан оҥорон оҥорон бараннар Тиэхиникэ уота сөкөлөнөн таһыыта, батаһобуотунньук күүһүнэн киирдэ. Онтон хас сыллаабыта буолла, куһу күүскэ түөрт атына икки сүүһү от тиийэн кыстаабытым. Онтон Дмитрий Пасива диэн ааттааннар оттон үлэлээбитим. Онтон наар Алтан сылга Бу ыарахан үлэҕэ дьоммун үөтэлии оһохпун. Ийэбин кытта сылдьан ийэлээтим уонна биир тохсуска үөрэнэ бырааттаатым отугум ыарыһах этэ. Инньэ аны талтыы сыллааха туохха Якобулабы, Бачыымнар, Бачыым баҕала кими Мөлөкүүлэби, Павел Павлович Винокуров түмэҕэ киһити хаһыакка ыҥырытаабыт эр дьоннор хотоҥҥо диэн Түстээн илиэрдии комсомолустар диэн. Онно сүүһү көрөөччүнэн барбытым. Дьонтон ылбынаас сүүһү көрөммүн 74 сылга дылы постуос үлэһитэ, дайаакка буола сылдьыбыта. Ити сылдьарбыт эбэлэрбэр оройуоҥҥа государственнай комиссия диэн оҥоро сылдьыбыттара. Онно дьэ Дьэ үс сайыны быһа соһоодьубуттара, ынах сыппаттара. Таатта улууһун нэһилиэктэрин баты кэритэ. Чурапчыга холбоото сылдьыбыппыт ити бириэмэҕэ. Итибирдэ. Онтон ити үлэлээбит бириэмэлэрбэр көрдөрүүм үчүгэй буолан биирдэ Мэҥэ педагогиктар мунньахтар бара сылдьыбытым. Биирдэ буоллаҕына үчүгэй оптимист диэн аатыран туохха киирэ сылдьыбытым. Куоракка фестивалга көрөөччүнэн манныгы фестивалга ити манна бу илиибин хамната истим туохха Аны ити бу Таатталар Москваҕа бара көрдөрөр фестивалларыгар киирээдьибитэ. Онтон кэнники Чурапчыга оройуона буолбут эмиэ ийэ көрөөччү эмиэ үрдүк көрдөрүү ситиһэммит Толстокова Маайа диэн, Степанова Ороскуруо диэн үһүөн Турдаан эмнэрии диэҥҥэ иин үлэлээммит эмиэ педагогиктар сүдүөттэр бара сылдьыбыппыт. Ити мунньахта киһим барар этэ. Онтон 61 сыллаахха партия киирбитим. Партия киирэн баран биир сыл кандидат буолбутум. Ону биэһэн алталаах биэһэн биэс сыллаахыт хайдыат сыллаахыт хомсомуол буолбута онно эмиэ кандидаттаатыбыт. Итинни барыта өрө баран испитим, баран испитим. Онтон 74 сылга Асунатор үөрэнэ киирбитим Дьокуускайга. Постой Марха. Үс ыйдаах. Онтон тиийэн бараммын дьэ бу тоҕуон биэскэ да асунатордыы сылдьыбытым. Онно оройуоҥҥа чемпионнаабытым икки төгүллээн. Биирдэ пуун сэбиэдиссэйинэн, биирдэ буолаан ынах сиэмэлээһининэн. Онно обкуоскаттан миэстэлэһэр ахсаан буолбаппын. Онно хаамай сүүгэн сүүһүнү ииттэрэ тиийбэтэҕинэ сэттэ ый сибин ынах төрөөбүтэ биир сыл. Просто уустан пиэри сиэмэ ылан көрөн оҥоробун, оҥоробун. Уус көрөөччүлээх уонна уох сиэмэ эмиэ тархара уонна сиэмэттэрдээтим. Отдо оннук улахан көрдөрүүтэ. Аҕам көртөн икки сыллаахха аармыйа бараары Ытык Күөлгэ бойугуоҥҥа көрдөрөн барар буолбута, үөскэтэ ыла. Оттон муҥура ыалдьан төттөрү кэлбитэ. Оттон 43 сыллаахха дьэ онно барбыта. Ол баран дьоммун сэриигэ сылдьыбыта уонна 46 сыллаахха төттөрү кэлбитэ. Уонна 47 сыллаахха Боппой Өктөкүйэ Ивановна диэн 19-таах кыыһы кэргэн ылбыта. Оттон биэс оҕолоох итиннэ билин үлэлии-хамсыы сылдьаллар быһата бу тохтооҕума Өктөкүөлгэ. Итиннэ Кыайыы буолуутугар Кыһыл Күүс начальнай оскуолатыгар үөрэнэр этим. Оронно босхо бэриннэ лапталы сырытаптына биллэрбиттэрэ. Онно туох да үөрүү-көтүү бөҕө буолбута. Иэс баасыта былаах былдьаһыыта иннэ этэ итиннэ. Оттон ол сэрии биэримэтигэр кур-кураан буолан абаҕабар уонна хаҥаспар хаҥаһым төрүүтүгэр уонна улахан этиим 13 этэ Маайа этэ онно көлтүкпут биһи түөрт оҕолор этибит хаама кыталлара мин итиннэ онно ийэм балта иккилээхпэр өлбүтэ онно кинилэр көрө-истэ сылдьыбыта Онно наар ыарахан дьылга кыыл уга киһилэ хааһыта, моонньоон хааһыта үргээн кыһыны быһа хаһаанан бара кыһыны быһа сиир этибит тарга бургуйа итиннэ. Оттон ас эт диэн суоҕа, туох да суоҕа. Онно аһылык да онно наар ньуосканан үөрэ отун боккуйа сиир этибит. Оннук үөскээн дьэ улаатан хайыным буола мундулуубут, туулуубут уонна кус оҕолуубут ыт ыт оҕотуна онон хайын буола аһылык бөҕө буолааччы. Оттон күһүн буоллана муус тоҥон тула туулуубут эмиэ ол туулаан аһылык буолар. Кыһынын буоллана туох да суох, ынах да суох, туох да суох. Ити сылларга анна сэрии сылларыгар боломуочунайдар кэлэн айаҥҥа иҥэ суруттараллар нолуокка. Онно көлөһө күнүнэн уонна хаччы суруттараннар онно токуоппут көлөһө күнэ онно барар. Колхозка токуот диэн суоҕа итиннэ эт арыы диэн суох, харчыта онно суох. Итиннэ. Оттон үөрэнэ сылдьан Ытык Күөлгэ кэнники сэрии бүппүтэ кэннэ Ытык Күөлгэ бэһис кылааска киирэн үөрэммитим. Оттон тохсуска тохсуһу бүтэрэн баран икки сыл кафедра бочуотунан Победа колхозка бочуотунан сылдьыбытым. Оттон халкы үөрэнэн Ытык Күөл орто оскуолатын 58 сыллаахха үөрэнэ бүтэрбитим. Оттон 59 сылтан онно онно бүтэрбитэ кэннэ Серов учаастагы биригэдьииринэн анаабыттара. Онно үлэлии сылдьан атына сылдьар биэрмэлэри кэрийэ бытака биэрмэлэринэн сылдьан наар күнү быһа онно үлэлиибит. Оттон оттон туохтаан 59 59 сылтан учаастак сэбиэдиссэйэ буолбутум. Итиннэ оттон туохха холкуос буолбуппут холкуос буолан 67 сылтан дьэ хаччы дьэ хаччы хамнас аахсар буолбуппут. Мин онно холкуос саҕана үпүрээсэйдиир үпүрээсэй аатын ылбытым. Оттон туох Иркутскайга тыакаһыаттара алта ыйдаах үөрэххэ ыыппыттара 67 сыллаахха. Онон алта хаас мус устарга бүтэрэн кэлэн үпүлээсэйти лаабытым. Ол үпүлээсэйти сылдьа арыйкон дьаһалларынан. Төкүнүкүҥҥэ Халайа хаатыта төкүнүкүннарыгар үөрэххэ киирбитэ ылла 76 сыллаахха. Оттон ону бүтэрэн бүтэрэммин кэтэхтэн ЯУга Татьяна үөрэҕэр киирэммин 83 сыллаахха кэтэхтэн соинсиннэр иккэтин ылбытым. Ол ылан 79 78 сылтан Коммунистов холкуоска кылаабынай оценнигынан үлэлээбитим. Бу үлэли сырыттабына Хайдыы холкуоска 87 сыллаахха эмиэ кылаабынай оценнигынан 95 сылга тылы үлэлээбитим. Ол аттыгар Бэһи наар хос хоталаһыа кыайыылаах маҥнайгы иккис, үһүс миэстэлэри наар ордьуонна миэстэлэһэр этибит. Манна бастан үлэһиттэр бааллара, ол үлэлэри түмүгэр ити кыайыыны ситиһэр этибит. Оттон аҕа Үлэһит илии тиийбэт этэ, ол үлэһит илии тиийбэт буолан наар хоппоһук ону онно-манна дьэ общественнай тэрилтэлэр үлэлэринэн күүс-көмө буолан син сыл тахсан үүппүтүн, аспытын, былааммытын толорор этибит. Оттон ол сылдьан 95 сылгыта үлэлээбитим. Оттон 65 сылга кэргэнним, кэргэннэммитим. Ну, Тойоной Эртэгэй Осиповна кэргэн ылбытым алтон 61 сыллаахха. Оттон быйыл 49 сылбыт буолла холбоһо олорбуппут. Эһиил 50 сылбытын бэлиэтэппиттэн былааннана сылдьабыт. Икки кыыс, икки уол оҕолоохпут, түөрт оҕолоохпут. Оҕолорум бары үлэлээхтэр уонна үлэлии сылдьаллар. Биһиги билигин алдьаттыы кэллибит Аҕа дойду Улуу сэриитин үлэ тыл ветераныгар Иванова Харитина Иннокентьевнаҕа. Эн сут-кураан сэрии сылларыгар тугунан үлэлээбиккиний? Кылгастык кэпсиэн да. Тыһаҕас көрбүтүм кыһын. Аны улаана сайын от мунньубутум, бугул түгэҕэ харбаабытым. Биир эмээхиҥҥэ бугул түгэҕэ харбааччы буолан Уонна комбайҥҥа күһүн уу тутааччынан үлэлээбитим. Бурдугу оччотооҕу туохха комбайнынан астыыр этилэр. Уонна буллаҕына саас буоллаҕына тугу Муоҕурдуу диэн балбааҕы хонуохха диэн туруора анньан сиит диэн баар этэ. Эбэтэр балбааҕы уураҕын, тибии типтэрэргэ диэн, хаар тохтоотун диэн. Оннукка эмиэ сылдьыбытым. Уонна адьас кыһыныгар таҥаһым да суох олорбутум. Эдэр сылдьан туох идэлээх этигиний? Эдэр дьарыктан быстах аҕарбаан хэбдисиэнэ микрота холбуйа сылдьыбытым, секретарь да буолбутум. Биир сыл Мин бу Таатта улууһугар Дьүлэй нэһилиэгэр 1935 сыллаахха олунньу первый күнүгэр Туора Күөл бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Дьоннорум эрдэ 42 сыллаах улахан сут-кураан дьыл буолбута. Сэрии кэмигэр онно хоргуйан өлбүттэрэ. Инньэ гынан биһи биэс оҕо. Гаврил, Дария, Илья, Егор уонна мин бары тулаайах хаалбыппыт. Ол хаалбыт хааламмыт хата ийэбитин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийбит Настаа Баһылайап Васильевна Анастасия Егоровна диэн эдьиийбитигэр эдьиийбит ылан бэйэтин оҕолорун кытта ылан ииппитэ. Онон ол онтон мин 1943 сылга первый кылааска киирбитим, итин Дьэрэннээх оскуолата диэн баар этэ. Дьэрэннээхтэр урук туора күөллэргэ туһунан уопсайа биэс холкуос туора күөллэр Күүһү түмүү Алексеев диэн холкуостар этилэр, оттон Дьэрэннээхтэр Чыкаалап холкуос, Лыппа уонна Кулаада холкуос диэн биэс холкуос холкуос этилэр. Онтон Игидэй нэһилиэгэр эмиэ син биир алаас биһи бары ыаллыыларбыт, кинилэр икки нэһилиэк Сардаҕа уонна Түмсүү диэн холкуостарга. Онон барыта дьэ сэттэ холкуос итиргин олорор этэ. Билигин билигин Игидэй нэһилиэгэ диэн туһунан, Дьүлэй нэһилиэгэ диэн туһунан буолан олороллор. Сэрии 41 сыллаах аһыллыытыгар мин алтабар эрэ сылдьар кыра киһибин. Онон улаханнык баһаарбаппын. Эдэр ыччаттар сэриигэ ыҥырыллаллар эбит этэ. Ону инниппэн да өйдүүбүн. Син мин бэйэм холобура бииргэ оонньообут киһим Петров Сэмэн диэн киһи Чкалов холкуоска бииргэ оонньообут киһим ити түөрт икки үс сыллаахха ыҥырыллан сэриигэ барбыта. Кини онно 18-ын саҥа туолан барбыта. 42 сыллаахха туох да дьахайдаах ураан, туох да үүммэтэҕэ, от-мас суох Сүөһү бөҕө сутаан өлөөн, дьоннор хоргуйан өлөөн, ас-таҥас суох. Төһө эмэ сүөһүлээх да буоллаххына, ону сүөһүгүн эйиэхэ иэппэттэр. Бэйэлээх бэйэ сүөһүгүн сиэтэххинэ уора сиэбит аатыраҥҥа суукка хаайыыга бараҕын. Уонна онтон эргиллибэккэ ханна тиэрдэн сииллэрэ биллибэт. Ону алдьархайдаах кытаанах олох этэ. Онтон 45 сылтан мин Уолба детдомугар барбытым. Детдом хатаһыллан үгүс ыччаты оҕону сут дьылларга абыраабыта. Мин 45, 46, 47 сылларга онон начальнай оскуоланы бүтэриэхпэр дылы Уолба оскуолатыгар үөрэммитим. Детдомҥа олороммун. Онтон 46 48 9 49 52 сылларга дылы Дьабдьырга оскуолатыгар оччолорго кинилэр сэттэ кылаастаах оскуола этэ онно үөрэнэн сэттэ кылааһы бүтэрэн баран аны Ытык Күөлгэ киирэн ахсыс кылааһы ахсыс тохсус кылаастарга Ытык Күөл оскуолатыгар үөрэммитим. Онно икки этээстээх мас дьиэ үгүс оҕону үөрэппит бэртээхэй оскуола баар этэ былыр. Туох да онно үөрэнэн үгүс оҕо орто үөрэҕи бүтэрэн араас үлэһит буолан. Бары онно-манна тарҕаһан дьэ сылдьаллар. Мин билигин туох ити 45 сылга Чурапчынан Чурапчы педучилищета диэн баара. Онно педучилищеҕа бараммын биир сыл онно үөрэммитим. Онтон иккис курсугар кыайан барбакка хаалбытым, барбаккабын хата Иркутскай уобаласка барбытым. Иркутскай уобалас Чернкова диэн куоратыгар баран тутуу-туга тутуу горнопромышленнай оскуолатыгар үөрэммитим. Онно үөрэнэн тутааччы буолан кэлэммин Амма улууһунан, Хоту Өлүнү улууһунан, Дьокуускай куоратынан тутууга үлэлээбитим. Онтон тутууга үлэлээн баран 61 60 сыллаахха бакка киномеханиктар оскуолаларыгар үөрэнэ киирбитим. Онно Дьокуускайдааҕы механиктар оскуолалара. Онно 61 сыллаах үөрэнэн бүтэрэн киномеханик идэтин ыламмын хоту Орто Халыма улууһугар үлэлии барбытым. Онно 5 сыл курдук толору үлэлээн бараммын Килиимэтин игин тулуйбаккабын дьэ дойдум диэки талаһаммын дьэ бу бастаан Уус Алдаҥа Суотту Суоттуга кэлэн үлэлээбитим кини механикынан онтон 67 сыллаахтан дойдубар бу Таатта улууһугар кэлэммин бу күн бүгүн дылы олоробун Уопсайа 29 сыл механикынан үлэлээн баран бочуоттаах сынньалаҥҥа таххыбытым. Пенсияҕа олоробун. Сөп, онтон ити курдук уонна билигин сүөһү ас ииттэн быр-бааччы олоробут. Ону туох Сэрии саҕана киһи киһиэхэ кэпсиирэ тугу үчүгэйэ кэлиэ. Дьэ туох да сутааһын бөҕө буолан дьон бөҕө хоргуйан өлөн, сүөһү-ас, сылгы иҥин толооҥҥо охто сытар буолаллар. Аны ону ылан холобура ону да сиэри гыннаххына Моҕоллор төһө да хоргуйан өлөөрү сыттаргынан охто сытан өлбүт сүөһүнү сиирин эмиэ бобуулаах курдук буолар. Бурдук буолла букатын үүммэтэҕэ ол дьон. Онтон Сэрии бүппүтүгэр эн төһө саастаах этиини инна хантан билбиккиний сэрии буолбутун? Сэрии ол сэрии хааланыытыгар алта алта саастаахпар истэн сэрии буолбут диэннэн дьэ арыычча турар эдэр ыччаттарбытын хомуйан сэриигэ илдьэллэр эбит этэ. Онтон мин ону улаханнык баһаарбаппын. Онтон Инньэ ууга тиийэн оҕонньор эмээхсин оҕо-уруу хаалан хааллыбыт. Мин тоҕус чочолорго аҕыс тоҕус саастан уже холкуос үлэтигэр эриллибитинэн барабын. Инньэ мин тоҕус сааспар саас үөрэх бүттэ даҕаны Сири паардааһын диэн баар буолар. Сир оҕуһунан сири хорутабыт. Дьэ онно оҕус муннун тутааччынан оҕуһу сиэтэммит дьэ көр бөҕө буолааччы. Киллэр таһаар бөҕө буолар сыыһа-халты хаамтара. Оҕуспун муннун кыайбакка көр бөҕө көрө олорбут. Онтон Ити тоҕустах уончалаах. сэрии бүппүтүгэр төһө өлбүккүтүй? Уончаҕай буолла туох да дьоннор үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ Ураах аһыы оҕо буолан быһылаабата. Мин, мин ол быыһар оттон үөрдэҕим дии. Ыам ыйын тоҕус күнүгэр бүппүт сураҕын истибиппит. Ордук уонна туох диэххэ сөбүй даа. Билиҥҥи оҕолорго билиҥҥи көлүөнэҕэ тугу баҕарыан этэй? Ол дьэ аны хаһан даҕаны сэрии буолбатын, бары аныгы көлүөнэлэр билигин наһаа үчүгэй дьоллоох олоххо олороҕут, онон аны хаһан да сэрии буолбатыгар баҕарабын. Бары доруобай, үөрэхтээх дьон буолан дойдубут, Сахабыт сирэ чэлгийэ айгарын туһугар үлэлээн-хамсаан өссө үчүгэйдик сайыннарыахха наада бу республикабыт билигин Россия объектарыттан биир бастыҥнара сирин баайынан даҕаны үчүгэй искусство, культура, театр туох баар барыта сайдыы бөҕө. Дьэ маны олох өрө тутуохха наада. Олох түһэн биэрбэккэ ыччаттарбыт оннук эрэ буоллун. Кэпсээбиккин иһин махтал. Эйигин кыайыы 65 сылынан ититик истиҥник Биһиги ыалдьыттаабыт Петр Семеновичка. Дьэдьэн биэс сыллаах ылла хоҕутаан ааҕан түгэн сыллааҕа хаас куну тутарга өлбүтэ. Ол кэнниттэн түөтэн биэс сыллааҕа куһуму бэрэссээтэлэрдээнэ онно гаасалаах массыына Массыына иитэ гына таскайдыы гына биир лопатынан лөккүбэйдээти банныты бараала буолла дьааска куруусубуй хаҥан массыыналаата олор ылбыттара төлүөн биэс сыллааҕа хаас пианына маайга онсулу олоролор Миэнэ дьиҥнээх сүрүн үлэм хоту дойдуга ити Постуйдулар онно дойдубут үһүс күөлүнэр этэ. Аҕам уларан аҕабыт кытта таҥнаһарбар туланан хаалбытым. Алтан үлэһит аатанга 24 сыллаах олунна төрөөбүт киһи. Дьону тойоттор куораттан баран иһэр дьону олор кэпсэппиттэр этэ. Ону истибитим айаннаан иһэн кыайыы буолбата. Мин даҕаны онно испит. Арааны хоту пуга туохта Амарыктаах элбэҕи таһааттым этэ. Курук хоту дойдутан биир сүнүтэ минтэ тыыннаахлара буолуохтаах билигин. Ньам сахалыы түүн таскайдаан. Арааны кыра эһээхэ оҕолордоох иннээх сүүсүгэр бараллар. Обургу сүүрдээх дьири уолаттар кыргыттар эмиэ бааллар. Туох да хасса барыта киһи булуохтааҕа тас-тас. Билигин көрдүммэхсинэ буолбатах. Федор, хайыҥтан ыча, икки аат үҥүү биир ат кэлиэ Оннукка бастаан ааһыбыттар. Инна мин сүүрүн үгүс уһун үлэлээбит үлэм ити. Онтон билигин онтон билигин төһө элбэх оҕолооххунуй сиэннээххиний? Сиэним Оннан аахпатты элбэх. Бары үс Үс кыыстаахпын, биир уоллаахпын. Ийэм оҕолорбун оҕолор. Олору улахан кыыспыт аатыытта бу. Кыайыы 65 сылынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Эбээт. Биһиги ыалдьыттыы кэллибит Аҕа дойду сэриитин тыл ветерана Степанида Ефремовна Маминаҕа. Сут-кураан сэрии сылларыгар тугунан үлэлээбиккин кыратык кэпсээн дуу. Кыратах Онтон була түһэттэн үлэлээбитим буолуой. Һэри бүтэһик дьылыттан үлэлээбитим. Онно кыра да этим, ыарыһах да этим. Алааска буолун түҥкэтэх баһыйга олорор этибит ээ. Онно буоллаҕына һэри мин ыалдьыһыттахпына эбэбинэн кыайан көрбөт эбэбинэн киэн олордохпут биир киһи кэлэн этинэн аас кытара таһырдьа хаас сылаас баар мин дьиэ ыалдьыһытар. Онно истибитим. Онтон бырааһынньыктарыгар буола бараллар буола ньымаах барбыттара, онно ыыппытахтара ыалдьаҕын диэн. Онтон кэнники оттон иһин улаатан иһэммин үлэлээтим. Оҕуста иһиппитим, оттон успутум, ырааханы быста оҕостох. Онно үөрбүтүм диэн хаамай үөрбүтүм диэн туохха да ол эрийбитин истэн уойбут армияттан хата кэлэр диэбит диэн. Уойбут армия сылдьар онно. Онтон убайбыт тыын алталаахха кэлбитэ. Ол кэлбитин биһи убайбытар ону Амма баран аҕалбыппыт. Онно ыыппытым. Онно баран олорбутум. Онтон кэнники кэлэр олорбуппут. Сэрии бириэмэтигэр хас саастаах этигиний? Хас саастаан этэ буолуой? 31 сыллаахпын дьэ. Ону хаһан буолуо уонча тахха буолуо. Кылынан баллаан үлээбитим. Онтон баллаан киирбитим баллартан таххыбытым. Олох пенсия. Кыайыы булбут сураҕын кимтэн истибиккиний? Биир киһи кэлэн алаастан кэлэн иһэр. Оччолорго бары ыаллар алааска олороллор. Ону ол кэлэн иһэн этин ааспыт. Кыайыы буолбут иһитин ол эрэн таһырдьаттан истэн киирбитэ. Дьоммут үлэни баран албыттар эбит Сталин мэтээлэ баар да эйиэхэ? Сталин мэтээлэ баар этэ да курдам ылбатым даҕаны Степанида Ефремовна эйигин Улуу Кыайыы 65 сылынан ититигэсник аардалыыбыт, баҕарабыт өссө уһун олоҕу хаһан да ыалдьыма. Спасибо. Үтүө күнүнэн биһиги билигин ыалдьыттыы кэллибит. Аҕа дойду Улуу сэриитин үлэ тыл ветераныгар Мошкина Гликерия Матвеевнаҕа. Кини билигин бэйэтин сэрии сыллааҥҥы олоҕун туһунан кылгастык кэпсиэ. Эн сэрии сылыгар тугу үлэлиир этигиний? Мин да хотокуйга туону хотокуйунан бэйин хостурбутугар окко ыыталлар. Ону күһүн эмиэ хотокуйга Сэрии сылыгар төһө улахан тииҥи хас саастаах этигиний? 11. 11 да. Онно Сталин мэдээлин хас сыллаах ылбыккыный? Дьэ ол ону өйдүү дуох. Биргэ төрөөбүт төһө элбэх этигитий? Иккиэйэхпит. Тугу көрөрдөхпүнэ уонча эбиппит үһү даҕаны билбэппин ону. Эйиэхэ билигин хас сиэннээххиний? Билинэ. 11, ону хос сиэн хаһай этэ, хос сиэннээхпин эмиэ. Эйигин кыайыы 65 сылынан эҕэрдэлиибит. Өссө да уһуннук дьоллоохтук олор. Билигин ыалдьыттыы кэллибит Аҕа дойду Улуу сэриитин үлэ тыл ветераныгар Мамин Петр Ефремовичка. Петр Ефремович, сэрии сылларыгар эн тугунан үлэлээбиккиний? Сэрии сылларыгар тугунан үлэлээбиккиний? Холкуоска үлэлээбит. Төһө ыарахан кэмнэр ааспыттарай? Ыарахан маҕан. Сэрии бириэмэтигэр хас саастаах этигиний? Ээ, уоммуттан эрэ тахсыбытым. Сэрии кэмигэр тугу-тугу үлэлээбиккитий? Араас үлэ барыта. Кыайыы буолбут сураҕын, сураҕын истэҥҥит төһө үөрбүккүтүй? Үөрүү буолла. Аабаккыраайты үлэ Аччык бириэмэтэ, сэрии бириэмэтигэр курдук бурдук итигэстээтэххэ быйдаалаллар этэ. Оту маһы сиир этибит, үөрэ ото диэн Толооҥҥо үүнэр кириэн диэн от баар этэ. Ону хомуйан сиир этибит. Эйигин Кыайыы 65 сылынан эҕэрдэлиибит! Доруобайдык, уһуннук олор! Мин оттон Давыдов Көстөкүүн диэммин. 29 сыллаахха төрөөбүтүм. Дьиэбинэ ыһыырдааҕар. Онно оҕо аһаам онно баатта аҕыйах бириэмэ да буоллар. Ону өйдө үһү баатык оҕорбуппут. Туох диэххэ Сокуон һымнаҕас эрдэҕинэ ити кытаанах дииллэр да оннук буолбатах этэ, һымнаҕас этэ. Дьон барыта бэйэ-бэйэлэригэр түмсүүлээх туох этилэр, аһыныгас сүрдээх туохтук сыһыаннаһар этилэр. Эйэлээхтик сыһыаннаһан бары биир киһи курдук олорбуттара ыаллар. Тус-туһунан ыаллар этэ, бэйэлэрэ суох этэ. Ити хас сыллаахха эбитэ буолла, онно олорон баран дьэ кэнники холкуос холбоһуутуттан ыһыллан, онтон биһи туохха кэлэн хаалбыт. Мин аҕам аах бу холкуоскайдарга тардыһаннар Кыһыл күүс холкуос диэки кэлэн хааттара. Онтон абаҕам аах куруук дьукаак этилэр, ол аймахтар була Чөркөөххө баран хааттара. Давыдов Үөдэр диэн баар этэ, аҕабыттан аҕыс сыл аҕа итиэннэ күтүөппүт баар этэ оҕонньоро Дмитрий диэн олор. Өлөөһүтэн, дьэ сорохтор итирдик ыһыллыы таххыбытынан барбыта. Онтон хас сыллаахха эбитэ буолла Итиннэ түөрт да сыллаах олордубут быһыылаах этэ. Оннук курдук. Төрдүөн сыллаах улааппыт. Сэрии буолуутун Мин Молоҕоойу диэн күөл кытыытыгар олороммун, күөл Һайлыкка олороммун истибиппит. Онно сэрии буолла диэн дьэ сотору оһоҕос буоламмын хомуур барбыта. Игини бэйэлээх туохта элбэх киһини илдьэ бааттара. Диэн толу олох атарыйан баран онтон дьэ туохтаабыттара өрө таннары тутан холку үлэтигэр арыый тэйиччи олорооччуну арыый дьоҕус соҕус дьону ыаллары дьон манан-манан тааттаны-тааттанан сир аайы барытыгар көһөрбүттэрэ. Онно наар сүөһү иитиитин боппуруоһа, холкуос сүөһүтүн батыһыы, ылгытын батыһыы үлэтэ саҕаламмыта. Онто ыла дьэ Оҕо саастыын адьас бэрт кыра өйдөбүл баар этэ. Хаалбыт айас бастакытын онтон кэнники үрүҥ харахпытын өрө көрдөрбөт үлэ дөлө онтон ыла. Онно бырыдьаага олоҕун курдук олох хаатты бүгүн манна хасын онно дьэ амманан манан алдала алына көһөрө сылдьан үлэлэтэн хирээ үрэх баһынан баран Туох диэххэ сөбүй тугу этэллэринэн ыһа сылдьан үлэлэппиттэрэ, онно биһи уучайга түбэспиппит. Ол онно туох аанньа буолуой ас-үөл, туох да ас-үөл суох этэ букатын суох буотта. Ыаллар бары сүөһүлэрин эспиттэрэ Бастаан еще ыаллар идэһэлэрин бобо курдук гынан баран ол бэйэлэрин гиэнэ буолла ханна барыахтара иһиэн олох бары биирдэ ыал сүөһүтэ суох хаалбыта. Бары уопсайга үлэлиир этилэр. Онно хаччы да суох, туох да суох хамнас да суох көлөһүн күнэ аатырар да онно Туох да дохуот кэлбитин өйдөөбөппүн хаста. Ону дохуот да ылар диэх уох буолла дии. Туох дохуота кэлиэй. Кэнники арыйда диэки ол үллэстэ 43 сыллаахтан, 44 сыллаахтан быгайкаан дохуот баар буолан барбыта. Гыныма ыраах Аммаҕа оттуур Аммаҕа үлэлиир дьоҥҥо диэн анааннар Туохха киһиличчэ үстүү киилэ бурдугу биэрэр эбит этилэр. Иэдээннээх дьыала этэ. Онно дьоннор кружкалан бурдук бэссэр этилэр. Кыра курууска баар буолар ити Хелена эһэҕэ. Онон онон иэс бэссэллэр. Отукаларын буоллаҕына баһан ылбаттар, кутан биэрэллэр илиилэринэн. Итиннэ маһынан тардан иһэн иэс бэссэр дьыала. Дьэ ол биир быгайкаан иһиккэ үһүдии кыра хааһы буолар уоҕас баҕайы. Оннук баайбыт диэн ол курдук этэ. Тоһуох. Аны курдук хата көһөргө үчүгэй оҕус быһылаан биир оҕуһуллан көһөн хаалаҕын. Куһаҕан утуйар таҥастааххын орон да иҥин да диэн уох быһылаах. Аны курдук. Оннук олорбуппут. Оннуттан ол сэрии бириэмэтигэр Оҕо үксэ аһайынын күүстээх үлэ, от үлэтэ, дьэ онно оҕус сиэтиитэ кэлэр, от охсуута кэлэр, от мунньуута кэлэр, дьэ итиннэ арааһынай от үлэтэ кэлэр. Ол иннинэ буоллаҕына эмиэ үлэлиир этиҥ, кыһынын буоллаҕына дьэ ити каркаас оҥоруута, балбаах таһыыта Кэлэр онтон арыый арыылаатыҥ от тиэйитэ, кырыыбаҕаны тиэйэн баран дьэ пиэрмэҕэ от тиэйитэ буолар чугас соҕус сиртэн этэ. Ону буоллаҕына кэнники ити дьигинэн тирдүн мин тирдүн биир сыллаахтан үлэлээтим холкуоска холкуоска. Ону оҕо диэн хотя туохтаабат этилэр холкуос үлэһитин курдук көрбөт этилэр. Ону сааһын да кыракка тэбэт буоллаҕа дии холкуостаах диэхтэрин эмиэ табыллыбат. Туохха оскуола эмиэ үөрэнэн Сылдьыппыт. Туох да кэпсээммит иммит диэн аныгы оҕо курдук буолбатах, барыта ас туһунан буолар этэ. Ким ханна ээ мас быыһыгар арыылаах лэппээскини кыбытан хаалларбытын үчүгэйдээбит диэн наар ол оннук наар ыһыы эрэ туһунан толкуйдуур этибит. Иэннэ билиги курдук буолбатах этэ. Кииннэн бары тэҥ балаһыанньа сылдьар буолан, бары ыараханы тэҥҥэ үһүгэр буолан, ордуктаһыы, ордук анаһыы диэн суох барыбытыгар тэҥ этэ олоччу. Ол үрэх баһыгар сылдьар дьоҥҥо бэттэх дьиҥнээх холкуос ыантыра диэҥҥэ аҕыйах киһи олорбута онно хайтах эбитэ буолла. Сэрии буолбут диэн этэ ол бастаан Молоҕойго истибитим. Онно истэн баран онтон кэнники туохха Кыайыы күнүн оскуолаҕа Ытык Күөлгэ истибитим. Кыайыы буолла диэн арай үөрэнэ кээппит усталларбыт остуруойдаан баран этэннэр ураа хаһытыы-хаһытыы тарҕаспыппыт. Онтон мин икки көстөөһүргэ дьиэбинээги иттим, сарсыарда ити тоҕус саҕана буотта. Онтон дьиэбинээ киирэммин булкайаабыт диэн икки көстөөһүргэ киирбитим. Ол кыайыыны этээри дьоҥҥутугар этиҥ диэбиттэрэ, ону биһи дьэ сүүр да сүүр буолла тиэтэйэн. Ону ол биһигиттэн истибиттэрэ кыайыы сураҕын. Онно ыһыы Ровно ол дьыл бүппүтэ онно дэй туох баар кыһыл күүс тиэхиньикэтэ диэни мунньаннар биир кыра алааска бурдук ыһан бүтэрэн эрэллэр этэ. Чугаһатан эрэллэр этэ. Онно баран көмөлөспүппүт. Онно дьэ бу кыһыл күүс холкуос тиэхиньикэтин диэн отокобус сордоох аҕыйах тараах баар, түөрт сиэлкэ баар этэ. Онно түмүктээбиппит. Онтон даҕаны үчүгэй буолбатаҕа, иһин тохтуу түһэн баран, только тугу хаамай үчүгэйэ билигиттэн уратыта диэнэ сыана иккитэ наһаа үчүгэйдик түспүт улаханнык. Кини отуттуур иһэн түстэ быһыылаах этэ. Онно билиги курдук буолбатах, дьоннортон кистээбэттэр. Биирдэ таҥас ыараабыта сиидэс. Ону эрдэттэн хаһыакка таһаарбыт этилэр, билиннэрэ. Маннык паарыкалар бу дэбби алланылар малы туохтурга чөлүгэр түһэргэ бу сиидэс таҥа тиийбэт буолуо, онон сиидэс таҥас хас эрэ бырыһыан үс бырыһыан дуу үрдүүр буолла диэн, ону айманымаҥ диэн бу аҕыйах бириэмэнэн чөлүгэр түһэр түһүөҕэ диэн сэрэппиттэрэ. Онтон туран иккитэ улахан ыһыана түһүүтүгэр бугата отуттан таххалыы бырыһыан түспүтэ ыһыана. Ол онно өрө тыыммыппыт сүрдээх этэ олох. Үчүгэйдик түһэр ону үөрэн-көтөн оҕолордук кэпсэппиттэр. Билигин буоллаҕына ыһыаналара бигем үрдүү турар да хата хэрэтии диэ суох. Хэрэммэтэххинэ биһиҥ ханна да бар, ол эн дьыалаҥ быһыылаах. Хэриигэ барытыгар ыарахан этэ. Холуоҕу быһан бүтэрбиттэрин кэннэ үксүн кутуйах уйалыыр этибит. Киис, ону бурдук киистэтэ хаһаанар. Ону биһиги дьэ булаары, булаары хор бөҕө буолар этэ, киэһэ сарсыарда. Булар да этибит. Үксүн итиэннэ тохтубут киистэни аҕыйаалаан, ону тохтуута да аҕыйах буолар, үүнүүтэ да аҕыйах буолар, ити Аммаҕа Ошойго олорон ону үксүн чэ ол кутуйах хасааһа, иккитэ моҕотой хасааһын булан турабыт. Моҕотой гэнэ барыта туорах курдугунан буолар. Үстүү килиэҥ курдук хаһаанар этэ. Үөһэ аллара өттүн муохтуур этэ. Ыбырыыс бурдугу дьэ кэлэн. Сыалай баай буола түһэр отука. Муҥутар диэн этэ. Икки тирэ түбэспитим. Хонуохха тыытыгар. Отукабыт даҕаны аны көрдөхтөрүнэ оспордууллар хантан ыллым бу туораҕы диэн көстө сылдьар буолар кутуйах хасааһа эрийдээх никси кыттаах никсийбит буолар ол кутуйах хасааһа абыраабыта биһигини итиннэ ас суох дьоннор кур холкон тириитин сииллэр этэ төһө сүөһү көрө сылдьаллар ордоохтор итиэннэ Билигин үйэбит буоллар араа биирдэ сүөһү ордуо этэ. Барытыгар ыарахан барытыгар тэҥ бары инньэнэн уоран сиэһин диэн уһаата. Ол кур халҕан тириитин ууга иигитэннэр, кыйахалааннар, ону буобуһараннар туох аанньа ас буолуойан санаатахха. Итиэннэ дэҥ ириэткэ хутаан өлбүт, охтон хаалбыт сылгы Хутаан өлбүт сылгыны өлүгүн сиир этибит. Ыттыы суордуун бары быдьасыгар хомуйан илдьэр этибит. Оҥордук ыарахан бириэмэлэр этилэр. Биһиги ыалдьыттыы кэллибит Аҕа дойду сэриитин тыл ветераныгар Матрена Гаврильевна Степановаҕа. Сэрии бириэмэтэ хас саастаах этигиний? Тоҕустаах кыыспын. Ол бириэмэҕэ тугу үлэлээбиккиний? Кыра уолаахтаатаамник бытык тигэстээһинигэр диэн ыһыыга оҕус сиэтээһинэ диэн Уонна ыһыы билээбэти көмөлөһөтүм дьахталларга уу баһан, ыһыыга үлэлии сырыттахтарына сааслаххан. Уонна былы тахсака мас тохтоллор этэ, чаакка туукка диэн быыттыкаан лепестика саҕана. Аны быкаан мас элбиир этибит, бытырытаммыт. Былыргы сааса маһынан барар оттулла. Уонна ола тохтуу этим. Аны ынах хомуйуута. Ынах хомутталлар тоҕустаах кыска. Сарсыарда туламмы ынах хомуйа барабын. Ийэм сүүһү көрөр этэ. Ийэм буолуо, ийэм уох этэ. Ыйытыллыбыт ийэм. От түгэҕэ харбааһына диэн ынах ыабат этэ, онно кыра буоллаҕым дии. Онно-манна суойдахтарына бары истэр этим, сүүрэр-көтөр. Уонна оччо улаханнык үлээбитэ. Тугу үлээбитин умнан да эбистим. Курдук ыһыы бөҕө буолар этэ саас оччолорунна. Онно ыһыыга бараммын бараммын ыһыыга дьахталларга көмөлөһө лэппиэскэ оҕустан диэн, уу аһан диэн, мас кыстаан диэн. Оччотооҕу аны биһиэхэ тохтууллар. Саас буолла, ээ кыһын буолла тизии митээллэни, куобах тиийдэ. Ону мускуйабын маннык. Ананы сап хатабыт. Былыргыла сап хата сэнэлэ. Билиҥҥи бэлэм сап уох. Иҥи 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 тохта иҥи сүүһүн иҥин сүлдүгэстээннэ. Ыһыыга кыра дьим, ол улахан үлэлээбэт. Тоҕустаах тугу ыйахын үгүһү. Онно мүстүн тугу тугу да буолла. Оттон сэрии буолла диэннэ уон сэрии саҕана оттон мин тоҕустаах сата истэ буоллаам. Сэрии буолла диэннэ тугу этиим эйтээх ыалта кэлэстэхпинэ уумаахаа диэн киһи атына өлө сүүрдэ кэлэн оо дьэ Майа сэрии буолбут алдьархай буолбут өлүү буолбут дьэ киһибит сүүрбүт эстэр буолла диэбит эдьиийим эйдээх устата ытаабыта. Онно мин оччо быһаарбаппын оччотооҕу сэрии өйүөтэ кыра буоллаҕа. Кыайыы буолбут сураҕын кимтэн хантан билбиккиний? Аа? Кыайыы буолбутун кимтэн истибиккиний? Отуга киһи кэпсээбитэ. Толооҥҥо ыалдьастахпына дьайа быһылааты буту буһуту саҥана. Оччотооҕу бутута буһа баһаамыс бата. Оттон буолла биһини онно манны бутаҕа отоҕонно үлэлэтэллэр. Мас чуку эбээһини оннук маннык тыаата харанна. Кырабаҕайкы кытта тугу ыһыахпыты, бурдук тиэстээһинэ, бурдук аастааһына. Аны былыр бурдук тиэстээсэхпинэ аһыыр этибит толоотто, хонуохта, иһибит бэккиэс. Аны бу бурдук тиэстээстэхпинэ кэлэнэ быдьаан ылаллар. Онну балааны дьону сүбэлииллэр, хаатыстаах мааны дьон иһэр буоллахтарына тыаҕа куота хаалар буоллун дии. Ону куоппатахына кэлэннэ быдьаан ыланна ыскалаакка куталла бурдугу. Наһаа сүрдээх учууталга. Сукка сутаҥҥа оттон биһаабакка сылдьарга үгэс буолла. Бурдук суох. Үй буола сэттиэ этибит. Сэттэ оҕо этибит. Оттон мастан мунньуста. Ийэ аҕабыт ойоон илиилээх дьоммут дьахталлар боҕунуллар. Аҕам улахан сэриигэ барбатаҕа. Үйүн сылаайа хаалар буолан билигэтиир этэ. Үстэ ыҥыры кэлбитэ үһүннэги ыыппатахтара. Сабааны хойуллар. Чэгинэбэн тааны уос оккуоспут киһибит буолта эстилаатыла. Көрдьөһөннө. Алдьархайдаах сэриитэ баасытыы. Арааһы бытаһаа биһиги холкуйааныбыт сэттэ оҕотуга ыһыахпыт муттукпут суох. Аны бу тартарбыта дьиибинэ. Кисибирэ муоча темаар өлбүтэ. Ол бутук сатасамы утаһабыт. Бутук миһиэ тыммыт кыайбаппыт. Эчимиитик киэ сылаҕыт үс сылаҕыт. Отто утаһабыт лаах. Бу ийэлээхпэ ийэлээхпит буолу бэдэ маһа ыһыахпыт этэ. Титиитэ бытыыбыт. Кыранна тоҕус бэйт алманы бутту хааһы гын оҕону сиэти. Сиэтэ, уоссетте оҕо. Уустаатата уол битахтарбыта аҕам. Биэс оҕолоох уол уол оҕолоох бэйин уолаттар үлэ. Оннун биһи олаачыбына тиэтибит. Уол эчаасы бары өлбүттэрэ кэнни булаатаммаан суохта кыралар өлбүттэрэ. Соммоҥ ону сылдьыбыппыт. Икки тахсыгынньахпыт, оччотооҕу билиҥҥи маннык куту сокко баа кэппэппит, куула баа көһүннээн үөрүү. Мин тулаайах кулаба хаста ылыкка ииппитим. Үүнэхтэн үөммэтэҕим. Күһүлээри үөннэ бараччы бу күөлгэ. Оҕолор оскуолаҕа бараллар. Ол бардахына итиннээххэ батта, аҕалаах диэннэ. Төгүрү тулаайах ону ылар олох тулаайах ону. Мин аҕалаах диэн үөм биир тыгыл көрбөт. Инним үөмэтэҕим ээ, иккитэ хаста бэйэм күспүнэн маламмааммын. Туох оҕолор оскуолаҕа ытыы бөҕө буолар этилэр, бу сайыһаммыт, бу сыыламмыт. Уонна ийэлээх аҕалаах оҕо таҥас-сап бөҕө, киэргэл бөҕө. Уола тугун кытыйаҕа? Куулардаах көһүннэр үөрүү. Эсэпэс көһүннээн үөрүү. Иннин ама атаҕа ааспыта. Уос сэлиипээмэти дьон холкуйан, дьон моҕо өлөн ынырык этэ. Биир быыһы лэппиэскэ баҕалаах буолар этэ онно. Ону этиипэ этэ ыалтан күн үүтэҕэлэ диэччэгэйдээн аһатар этэ. Биһигини. Ийэтигэйдээх суораттаан, аны төбөбүн аккуһуох, ыалтан аҕалыдьар, төйчөҕө сыаллаахпыт иэммэ. Ол ото күүгүтэ бэйэбитэ эмиэ аҕаттара, аны бэйэбитэ үүтэ аҕаттара, төкүнү быһайаннааммыт үүппүтү аһатан иһэбит аны толооҥҥо. Аҕалар мааммыт ийэтигэй булаа, иилэ хаала. Ынырык суол этэ. Биир сайылыкка уол сэттэ оҕо бэйэбит сыаллаабыппыт соҕотоҕун. Сэттиэн. Биир улахан киһи уо аҕа буолар күннү-түннү билигитии бөҕө. Биһини олох да бүйтэмэ элэннээн ааһа. Ачаҕынтаа дьыл этэ ма ааспыт ини ынырык биһиэхэ биир быһыыла түс көстүбэт этэ. Писиитэ сардаҕа көстүбэт этэ. Сорбоҕону көөппүт аны ааспыт ини. Бүт Сталин Виталий хас сыллаах ылбыккыный? Сталин Виталий сэрии бүппүтэ гынна. Сылы итээбэппин да. Докумуону сүтэммит докумуоннаах этэ. Кулуккуна кулуккуна айгын этэ. Ол сэрии саҕаланарыгар этэ. Оны сөрүө буга ааһар этэ үөһэ. Те онно биһа хаалыр яппа сиэбэппит. Те бу бады буга бутаҕа оҕолу тахы те хадаады көдө көдө онньуу оҕосто диэбит. Өлө сеппит аастаа диэбэппит. Наһаа да хаалыы эбиппит, сайдыыта буолбут былыргыга. Кырдьык. Ааҕан миэрэ этэ. Биһиэхэ ортотооҕу улахан киһи тугу кимнээн тугу да үөрэппэт. Хааһах диэн сайылыкка олорбуппут. Ньүмүчээҥҥэ онно-манна. Мин тулаайах улум онно-манна ыаллар сылдьыбытымнаа. Бүтүм-хотуум буолан. Кинилэр нээкилээбэтэҕэ. Уонна син өлбөтөхпүн дии. Кимтэ суруолайбын. Өлбөт киһи хатахта өлбөт эбит, хатахта суттахтарына. Матрена Галина игин Улуу Кыайыы 65 сылына ититик эҕэрдэлиибит. Пожалуйста. Баҕарабыт доруобай олоҕу. Тахсан суттулла. Бэйэтэ кэтэх сүүнэ сиэтэхтэринэ. Онно кытаанах этэ. Бэйэ сүүһүн бэйэм ас билбэккин. Оччотооҕу оҕо киһи тула аахайбат. Киһи уола киһи буола курдук. Санаарҕаабаккын даҕаны туохта ысырбаккын бүгүн үөрэ-көтө сылдьаҕын. Олох туох наһаа муода эбит. Бүгүн үөрэ-көтө бигэ ыллыы-туойа. Былыргы оҕо наар ыалан анньаны. Наар ыллыыр этибит. От мунньа барабыт, онно-манна барабыт. Бу, бу сэрии буолан бу өлөрүнэбит диэбэппит олох. Саас ыһыы саҕана ыһыбыт этэ баабыт кыайыы буотта, онно 15-таах кыспыбэлиэ. Онно үөрүү-көтүү боҕо саллаах оҕону сиэн хотон аайы арыы түгэтэннэ. Бары хотонно барбатахпыт. Туохха пиэрмэҕэ саллаах тураллар, ону бу иһит аҕаламмыт үөрүү-көтүү боҕо Туох да ынырык үчүгэйдэ, кыайыы буолбутугар. Киһи сүһү кэлэн, малааһын моҕо. Туох оҕонньоттон эмээхсин үөрүү-көтүү баҕалаттара. Отун ото сайыны дьиэ ыһыах бөҕө буотта. Туох да үчүгэй бөҕө буотта. Онно бурдук бурдук бөҕө үүнэ уо сайын. Үчүгэй үчүгэй курдук бурдук бөҕө үүнэн ыһыыны бу дьэ ыһан бүтэрбиттэрэ. Бүтэрдилэр быһылаата. Былыргы бата оҕус ат, билиҥҥи тусаахла суох. Таасаны билбэккин, массыына суох. Массыына сибиһи көрбөт этибит. Биир эмэ айа сылааһыны дьаҥгырыты көрө этибит. Былыр сохто суох биһи оҕонтох билиннэ. Абааһы көдөһүнэ уоту таахсарда баата маһына чоҕунан бара. Ону биһиэхэ буту паччыга иппиттэн хаатыкыты мас элбэтэллэр. Уота атаки сэмэ улатанна кылыыса оннан ыыталлар. Былы кылыыса ти хоох. Биһиэхэ бу кирилиин ааны игин диэн баата, хоҥко игин диэн баата, олор үлэлииллэр, үлэлииллэр. Былыргы таахсарыста. Биһиги ыалдьыттыы кэллибит Аҕа дойду Улуу сэриитин тыыл ветераныгар Иванов Петр Николаевичка. Сэрии бириэмэтигэр төһө ыарахан кэмнэр ааспыттарын кылгастык кэпсээр. Ыарахан ас мөлтөх этэ. Онтон онтон аһаан дьөртүн эһиилэ. Иэйээйи эмбити дэммиһин Бириэмэтигэр эн хас саастаах этигиний? 11 саастаах буолта. Ол бириэмэҕэ тугунан үлэлээбиккитий? Окко үлэлээбитим. Мунньуутугар. Матааны гааны ийэ мунньар кыргыта кыргыта бааллар. Ребятова Анна Ивановна диэн. Аллаха Софья Константиновна. От Оппунньутугар сүрдээн мунньар буолаллара. Балтараа туох балтараа гаһили мунньан биэрдим. Эн тугу гыммыккыный? Нөмө олпуну мунньубутум. Тэрилтэ колледж диэн киһи ото охторго. Ону барайма мунньубутум мен. Мүндэҕэ оттообуппут. Мүндэни төрөппүт ээ. Оттоон. Өссө тугу гыммыккыный? Онно туох да буол. Аны от мүннүтүмэ. Оҕус сиэппэтэҕин да? Оҕус сиэппитин дуо? Оҕус сиэтимэҕин. Булуҥдан сир киэрээччибит. Оҕус сиэтээччи буолтум. Бурдук иин ыһар этигит дуо? Бурдук иин ыһар этигит? Бурдук ыаллар этэ. Туохтан дьаарыйа үүммүтэ бииргэ. Мидаа. Туох күннүү Бу от Кыайыы буолбут сураҕын кимтэн хантан истибиккиний? Кыайыы буолбут сураҕын истэн төһө үөрбүккүтүй? Кыдьаайга олорон туох олорон Күдээрикигэ олорон олордохпуна онно кэпсээбит. Хайдах этэй? Биһи олордохпут дии. Үлэлээн үлэлиибит. Сэрии кэнниттэн тугу үлэлээбиккиний? Сэрии кэнниттэн ким үлэ бөҕөтө үлэлээн. Тугу үлэлээбиппин билбэтим. Уонна Сталин медалын хас сыллаах ылбыккыный? Отутаата өлбүтүм. Айахыллаатым. Вопростарбытыгар эпиэтээбиккэр махтал. Уонна Улуу Кыайыы 65 сылынан эҕэрдэлиибит. Өссө да уһуннук олор.